masa TM Han Network entute zosia chibai. Tuni hun ah i holimpi ding uh ahileh, society sung ah profession chuam deu ti mai tin, a la um kha, kiha het bêk lo khat ahi, ama hi a min ahileh Pu Minlian ahi. Holimna chu pan ding kisa mai tin maw. A masapen in la background chomcha, zia la hung pianna khua, zi leh cha, chuleh nu leh pate haw hi khatvei va genpiak le chin phan e. Kei ka pianna khua hileh Tangmual ahi. Tangmual ti min hi bêk pua, Lingsiphai kiang khu tiang ka ma, mi het thei ding a. Zaw leh phai a ka hung kichawnsuknau hileh a sawt ta, 1985 a hung kei tau phai pat hi. Ka hung kichawnsuk ni leh dei ni hi. Ka nu ka pa hi government job nei le um pua khat zawk le. Haksa tak ah ka pa leh assembly a vel ah ad hoc vel a la sêm a, ei le kithuapi a la sêm a. Ei vang maleh a nang tan a, rickshaw vel le tawl ka pa'n le, kochuam velte haw le ka sêm u, peon chowkidar ti vel le ma ka la bawl u. Ei le enkol to u. Chu ka hung sep to dungzui u, ka pate, ka nu ka pate haw hi 2003 vel lam ka lam kichawnsuk kit tau, Tangmual lam chia kit tau a. Kei ka um den, ka u um den a. Kei Delhi lam ka chia kit ta. Tu chan a ding hi chu hi phat ahi. A ban hin tu leh tu hin, a hung kihet dan a hin nang hi journalist ti mai tin maw, news lam tawh kisai tin sepna nei in a kihe. La profession hi journalist kihe hi, journalist a hinle chi chuam chuam um tho a. Nang a pen hi bang lam a pen hi em ti i va genpiak thei dia? Journalism kiti hi a tam a, article zik a um um a, zaw leh freelancer a um a. But hi ka gen pen chu hile, article zik haw journalist dik tak ahi pua a. Government recognition a pi pua a. Ma, freelancer kiti haw government recognition a pi pua a. Journalist kiti khat um a. Kei chu hile, journalism mass comm kiti haw kichai a, ka hung sep pat hi. Hi thu hi neu khat elaborate ka hung bawl di. Ka bawl thei di. Hi elaborate hung bawl leng ma. Thuhiltu ei Vaiphei news hung kipat a khu, phai a ding hi mi la um pua, a la buai kha deu a. Mi khat chu la kimang i, a mi chu kua hem ka he chian ta pua, ka gen thei ta pua. A tawp u Benlian, ma, Benlian thuhiltu nei masapa ama khan ei hung contact a, a bang a ka chi. Ka sep piak a, 2002 a pat ahi, 3, 4 chan vel in ka sep kha. Ma, hi chu kei graduation ka sim lai tak ahi chu. Ka hung chai a, graduation ka hung pat lai tak aman hung gen khan tin le. Zia hun lai kha graduation kha chu kum 4 kum 5 kisimna lai ahi chu. Hi ka hung kithuapi ka hung bawl to le, law chu le ei piak te ei piak lo ti kimat ei, law chu ei piak lo khawk sa ta puai. Nam ngaina zia ka bawl ei ta chu kei khan na. Ka hung bawl to hile, hi ka bawl chai chu. Tu hi ka chai kha Delhi ka hung chia kei hi. Modern College a graduation ka chai nung ah, hi thuhiltu le ka nusia Delhi ka chia. Delhi ka chia master ka va bawl a. Journalism ka hung sim kit a, ka hung chai a. Tichu, nidang a pat a, hi thuhiltu pat a kha, ka doina kha journalism bawlna lunggel kha ken nei kei ta chu. Profession dang chu a tam hi, ken le government job haw, exam ding haw bang ka bawl tam hi. Hi chu detail gen da ta hi ti un. Bang kem ti le kei chu journalism ka doi kha, i line ching hi ti nu ma. Ka la chia ka bawl a. Ka hung pawt kit hile, Newmai News Network kiti khan approach ka va bawl a, offer ei pe sa tu, ka va chia. Ka first approach a kha 2010 hi dei chu. Offer ei bawl kha law kha 1500 chu. Newmai News a maw? Newmai News Network kha, NNN triple N kha. Mass comm hi la chai zaw, ka chai zaw nung a, ka hung lut thak kit nung a ka chia le 1500 offer ei bawl ahi chu. Ken hi, ka zi tu kicheng lo pan pan keu chu. Nau le nei lo keu kicheng pan pan keu maw. Mo um sâng chu bang khawk di ka ti chu. Offer chu ka lâk ahi chu. Ka lâk ahile, vangphat um tak ah, bangti gen them, a la sêm masate haw employee tam tak um hiu. Newmai News Network ni ba boss pa khan, ka lâk ka vangphat ding hem bang hung keu pua. Promotion ei pia chu. As a chief reporter. CR ei pe ngal ei chu. 1500 ding i kopi, 3500 hung piang kiti i kopi ngal ei chu. Ahile CR pa kha a ka thak leh chief reporter pa kha hai ta. Ti vel chu lawtinna hi Pathian lungsiatna jal hi na ka ti mai a. Ka hung nei a maw, journalism hi ka hung nei to a, ka um a. Tute di chu la question dungzui hi chan chu i phot ei chu. Newmai News ah la la sep masak, la la approach masak in tu chu lei genpi ka maw. Tu le tu hi khoi tak mun chet ah sêm la sepna hi ei genpi le chu. Tu le tu hi chu ken ka sep ei ta pua maw. Kei agency ka kihong ei ta maw. Universal News Agency kiti hi maw. Government record le maw, bang news le um a. Government diary phet le chun um ding hi maw. Neu chu um ta. Tu employee mi 10 ka nei a. Ka nuai sêm mi 10 ka nei a. Tu chu entrepreneur, a kind of entrepreneur ka hi chu kei le. Maw. Ka hi ka Newmai News Network ka la sêm a, ama thilbawl kha ka la he. Ama a chi ta chu Dimapur ki transfer ei ta chu. Dimapur um tak nung a Manipur News Agency kiti um lo ei chu. Ei sung a le. Ei hung lo phat a kha paper pukdaw ding la, paisa, newspaper run ti haksa chu paisa tam ngai chu. Kinei zo lo chu ei mi genthei a ding a chu. Agency khat chu kibawl theina ka ti maw. Hi ka hung try ka hung bawl leh ka lawite Meiteite khat in ei support nai, a min vang gen dang ka tin maw. Ei support a man le paisa tam dong ei pi. Ei support a ama chule ka dit lo le hi pua khuti chu ka kisupport to maw. Ka um maw. Kipak um a, a bul kipatna te le chu tu hi chu masawn ma ma sâng tak chu tung ta, in a kilang tho maw, sepna zawnna leh china zawnna chu. A dang khat question tua kha chi, tampi dot di um le le a ban khat question ka dotna um a. Chu leh i het taksa gual un journalist kiti hi chu, a bawl thupi pen uh hi a tamzaw hin news lâkkhawm, piakdaw maw, ti haw hi chuleh balance tak ahi newste haw hi guanggal uh hi. Chuleh ei ate haw ti gual a tu leh tu kibawl leh ei context in va en phot le hin journalistte haw hin zia gual hi kituak tak in bawl in la mu em, nang mu dan in ei genpi le chin. Kei mu dan va gen ing nen ma. Ei gam a, a minthang deu va gen ka. Sangai Express pawng khawm kiti um chu ma. Amau tin chau gen ka, Sangai Express in khat bias ti ei chu. Ti chu, generally ka gen dei chu. Generally gen thingtang mi a ding ahi. Ni khat bias a chiu Sangai hi. Pawng khawm chu, zang tak a chi nau a ma. A chiu a bawng a bawl sek nau pha nai. Zaw phat leh, i a bawlna chung a bawl ngam lo khat um sek ei chu. Lei question khel a pat chu ka gen lo theilo khat hung mai chu. Ti chu agency khat kei tawhbang ka um ziak ahi. A zik gut uh kha, a zik di lai kha ken news ka thot phat leh midang khuti hung so ding hi theilo dei ti khat um sek intin le. Ti chu bangti gen di agency thingtang min nei hile pha pha chuam tho. Ama'n a so ding uh so sak lo thei kiding ka sek ei chu. Ti chu extra ka gen ei oi ka chu. Thil chuam tam oi ka chu. Hile gen ti gual chu neukhat vang chu ei sung hi social media ti ti tu TM han tawh i nei hilo maw. I ti gual leh a hat khat um thei le vang chu ka doi ken. Kipak um a, journalism i ti phat leh zui dan tangpi guidelines tawhbang maw, amau a principle khat a um in ka he. Zia hi tu i va gen leh thutak sua ding, chuleh panpi chuam neilo ding, doisak chuam neilo ding maw. Bangtin va gen di he, a thu haw kha accurate tak ah thil haw hung suadaw ding ti haw hi. Tu la gen gual a chu hile chu, nau a, tu a nau agency um ziak a hin tamzawte haw hin a bang khat tu hem a lawi leh tu a news hung zosia hin maw, tu a guidelines la nei pen uh journalism hung bang khatna journalistte haw thilbawl ding dan ti kiziltilna khat chu um ngei ngei ding ka gingcha, a principle maw a tup. Hi haw hi hoi tak a hin ei gam context i va et ahileh zui zo tak tak lo ah, tu a um kha zung, tu leh tu dinmun hin a zui zo tak tak nau em ti hi ei gen piak le chin. Bang khat chu gen kit ding a maw, a zui zo hi a vang a maw, a haksa. Thil hi gen ti gual a journalism kiti hi fourth pillar of the state kiti chu maw. Fourth pillar ki hin tin leh journalism hung pu hileh a kichaisa hi chu. A i dungzui chu le gen ti gual a chu a zui zo lo hi a tam ui, a kitam hi. Kei le include kibawl ka. Mi chau ka ngaw, kei ka kingaw lo dik lo dei chu thing tak gen ding a chu. ma. Thing tak a talk show hi a dik koi ma. Zo ka gen ngai lo chu. Journalist ka hi ka hi. Ama favorite news hi suapi kun bang un. Tamtak um ai chu. Ka bawl lo hi tamtak um ai chu. Sum sing sing ka ti ka bawl di hi leng. Kei tu in bhara seng di. Hi a guideline a zui lo ka bawl lo. In building kisak u, a in u kicheng u, nung tu um tamtak um ai chu. Ema tun ting ken bawl lo kai chu. Hi chun ti le mi min haw le ka gen nung pui tamtak um ai gen thei haw le. Offer i bawl haw le, i sung a le, ko hi le, um ai chu ma. I gen le, thil pha chum le i pu. A ti le tu a kigen gual chu le chu. Journalist tamtak ei Manipur context in en di ta le hin government tawh kiling, government a bik deu. Ama a deu, ti deu dan hi um deu di dan in a hung kilang a maw. Ei chu sum leh pai, a lo leh thil chuam chuam ne hawlna le hi kawm tho hi, a leh lam ah chun journalist a sêmte le. Hi phat leh ti gual ah thutak tak a va bawl ah, masang a chiana ding ah lampi um kisui ziang thei ding dinmun leh tamtak chu journalist te in face dingin ka gingcha tho a. Government hin a monitor na nuai la sêm u em tângpi u em maw? A lo leh nau independent la kisa tawk tho em i zia bek genpi le. Tu chu independent kihi u maw. Body khat ka um u. All Manipur Working Journalist Union kiti maw. Hi chu i khel chu gen dang ka tin amau chungchâng hi chu. Gen khel tam le buai di hi maw. Heleng le ka gen lo phot ngai hi, kei a ding le ka gen ngai hi maw. Ahi vang chu mi tam lo a tângpi ama a ding sêm um u. Just a umdan chu tu hi government recognize hi pension nei kihiu kiu hin. Maw, government recognize kihiu. Recognize tam tak mai chu government recognize hi mi 420 vel um kihiu chu. Zia lak ah hi 420 lak um lak ah hi mi 20, 30 vang chu thing tak gen ka thudik pua. Khat a ding ah bawl hi vang a, a office vang i ngaw thei puai, a boss te le i ngaw thei pua. I vang amau individual a sêm u, news a zik ui a bawl ui, a hung bawl phat tut in le a news kha dungzui i bawl lo theilo kibawl sek. Kei le tu office a boss khat kei chu la, kei agency ka run nei chu la. Office ka nei ka kha, ka naupang ting a hung pung kha ken ka la ni ling thei ngailo ei chu. A hun ting um sek ei chu. I phat ka bawl sek u tu chu la gen dik u le chu, a tângpi vang chu chu government nuai ki um lo, kuama nuai ki um lo, thudik te chu kisêm zing tho ei chu. A kipak um a, a ti leh, khat hung dot ve leng thutak ti tin maw, thutak leh thudik hi bang gual in la khen dan u, la khen dan dan u, ei va genpi le se. Thudik, thutak khen dan hi maw. Thutak tawh maw, thudik hi. Thutak thudik chu thak tawh bang dei tho na maw. Ei vang kikhenna kha neu sa chau hi. Kei tim chu dan chu. Thutak hi phat le time accuracy kena thutak ei chu. Thudik hung phat le a genpa kuam ken masa ei chu. A genpa kha ken tin ama kha i taksang thudik lo hi ei chu. Hi kei simple tak hung dong ding ei chu. Kipak um a. A ban chi tin, journalist te hi, tu'hin i gam hin issue sâng tak tak thil a hung pawt sek a maw. Student organisation le chuleh JAC na kua kua le, zia gual issue vel hi a hung um phat ahileh journalist te hin bang gual in pan la lau em maw. Etsakna'n mipi sosânna ding ah hin thil chuam chuamte haw, thugu kisel gu haw hi a um sek em, ahilo ahileh mipite haw control theina ding ah hin bang gual in na un pan la lau em ti hi va genpi le se. Example a gen tho ing ka tin maw, ka ti chu keiman ka pui a, keiman ka ling thu gen. Nidang lai a, a sawt thim tai. Kuki State Demand Committee ti la thang kha la, jong ka lam a. Zia lai ka phai pat ken mi hi 20, 30 ka pui sek ei chu. Winger pani ni vel mi ka pui sek ei chu. Ka puina mun thu buai le, ti ua ti chu. E um zia gu mi sosâng ei ka ti sek a. Yo, recently, tu chung a by-election umna, mun dang dang ka chia vang a chu Saitu thu hung gen ka. Saitu election Pangamthang constituency a hung gen ka. Leimakhong ka chia ui chu. Leimakhong bazar a umna ka chia u leh, keu press te hung ti phat numei kap hung kap ta ven ti. Le Thadou pau ka dong a maw bang a. Nu le gen gen in. Keu chu bung ma kei pua, i vang a thudik sua thei kiu ti ka dot ei chu. I le kap hung ti thu hung gen tam phat a kha. Mi hung sosâng deu deu u. A kiko u, a thing mi le police hung lau talo bang um dan chu. I vang keu khan, keu um ziak a buai dei chu thil kha. Ei phat a ken hin, ken a ken ka lo le ka kihedawpi. Pawt hi tiu, ei um hi ka huti buai hiu ti ka hung het phat a ka kihedawpi chu. Hi ti gual situation in control ngai chu, journalist i vang a chu. Thu hawl a kichia chu. Ka ti um zia chu example kipiak masak hi maw. Thu hawl a chia ka hi ua. I vang keu um ziak a amau advantage hung lâk ding le. ka lâksak lo ngai chu kei un le. Umdan chu. Advantage la nuam mi tam talo, min le la zing ei chu. Hi vang ka lâksak ngai khuti ka hung bawl keu tu recently ka gen sai tu a, lei hung ka ti chu le maw. Ni aw kha intin le, kei un chu ka power chu, ti chu advantage lâksak thei. Hi vang, ka lâksak u leh, a bawl ding keu hi di keu, keu maw chang keu keu ka, ka kilepdaw ngai mai ti haw le. Hi chu, tu a ei a Leimakhong lam a issue, tunai cha issue pawt thu ahi kipak um a. Zia masang dai da, ILP chungchâng khan le tamtakte haw news hi i va et ai leh tam zawte hi, mipi favour type in a chia. Government lam hi, te hi diklo, diklo tawhbang in a um a, tu a, protest bang hung bawl u leh government in police haw na lo leh commando in hi tin tin ei bawl ui ti tampi um tho maw. Le zia haw zosia kha chu, a mipi leh government kikâl a kihocham tua theina chu press te, a lo journalist te'n le na, role lian tak nei, role hoi tak nei dan ahi. Le khat lam zaw zaw panpi le chu hat thei tho. Chu ba, a i chet kha le gen chu chu, la question chu le conclude na. La conclude le gen gen lang maw. ILP kha critical tho hi chu. La kha lam gen ding a critical dan chu government support le zik theilo, mipi support le zik theilo kei zik en le. Kizik thei mawng mawng lo ai chu. A ki hung ding a, bias um lo ding a neutral zik ngai chu news hi. Ahi vang a buai umna khat kit chu hile, government chu, government side pressure kimu lo ai chu. ILP demand public pressure ha kimu ai chu. I kha zik un ka bawl tiu. Kinukna tamtak ni. A news le, le he, dim le pu dim ke pu. Ni ni vel chu ILP te news le kiben ei kha news zo zin. Kiben ei chu. Pressure hat tak ui ka kiben ei chu. Yo chu ILP lungtut ahile, a ling le a kibang tho na ma. Ka client hi Mumbai Mirror. Mumbai Mirror min thang tho chu paper khu. Ama khu hi Delhi The Pioneer kiti khu hi chu. Ka main subscriber chu amau te ni khu. Amau chu kei survive kei chu. Ma, kei agency hi. Amau king chu ka thot ding, ka thot di phat le ken le, a hoi tak ka thot lo le buai chu. Government tuk tuk lo hilo chu. Amau chu independent body ngen hi chu. Government paisa darkar lo hi chu. Kon MLA minister PM va gen le darkar lo hi chu amau chu. A let dan khu, a success dan chu ma. Ni ho kei tin le, ei Manipur a sangai a pun phum mo chu le CM in a va gen bawling thei chu. Ka demna hilo hi chu, bawling hi chu. Hi chu intin tu ILP le gen chu, ILP ti le ILP case a kha vang chu, a bawlna sau mau le, pressure le ka mun sau. Kibawl ding hi vang a, ka gen ti le, i la ki close top a, i ka neutral hung thei chau i ka. Kipak um a, le thil bawl dan te le lei gen pi ka. A chuam khat, a ban in question chuam khat hung dong ka tin maw. Tu ei thingtâng mi, ei tribal sung ah hin Chin, Kuki, Mizo, tu Vaiphei tite haw hin journalist te hi mangpha chuam in le he nang et dan, nang mu dan in. Kei dan chu a mangpha chuam ten, a mang thei ten chu a mangpha chuam u. A mangpha chuam theilote, helote vang chu zero ahi u. Thing tak gen ka. Elaborate hung bawl di kit hung ha gen ning. Hotute lung di tam dim ka he puai maw. Zia chu gen sau le gen sau ta le le khaw di pua, mangpha chuam, a mang thei khat le ni chu um tho. A um ui, a mangpha chuam ui. Ni vang chu ting ka i vang a, a tângpi kum a ka demna lai puai khat gen ka. Ko le genna ka tin maw. A Chin, Kuki, Mizo a du a da gen da hi tin, ei Vaiphei sung hi. Maw. Thuhiltu nei u chu paper. Maw. Thuhiltu hu le ma dul mang theilo hiu chu. Thuhiltu hu mang thei phot leu, kei agency chu ei mang leu, ei Vaiphei sung changkâng dan hi kuama'n helo ei chu. Thing tak gen ding a chu. Thuhiltu masa pen ei chu, ama chu paper ei chu. Ama khu mang hoi cha mang thei phot leu ka ti ei chu. Mang thei kei chu agency kei chu lam kei chu khawk lo ei chu. Thuhiltu hi, a thuhiltu chu la vak gen kai ngang a leh thil khat vak dot be leng. Thuhiltu hi tu hi Imphal sung ah hin mu ding a um lo in tawhbang ahi ta. Masang kha chun a hung um thut ta, chawm khat. Zia hi a châng leh fee lam complain a um a, a châng ahileh a news lam, editor lam kha fel lo tawhbang in tin, kihektua, kihektua tawhbang in a um a. Zia ei Vaiphei news um sun ahi lam ka et in vang chu chu a hoi tho in ka he. Ka chut dan hung chang ka tin, la gen chu, ken hung tan ka tin maw. Question complete ma chu. Thuhiltu hung kipat kiti kei, thuhiltu ziak a pat hi journalism lunghut mi kei chu. Thuhiltu ziak a lunghut mi kei chu kei hi. Thuhiltu hung kipan ben in hung pat daw kibawl kibang maw. Thuhiltu ka la ngaina dan kha, ei Vaiphei ti. A report, a correspondent le hi, Ola Mulen, Konung Mangmang nidang a. Kunung mang a city council kisuksiat ma, Vaiphei neu khat be, bang ta kha, tu U Beti upa khu, Goti, U Mingte te um lai a, U Beti te um lai a. Zia lai kha le news hawm a chi sek ka, correspondent ke news le ka hop ei chu ken le he. Ka ngaina colony ka hop, chikuan nu lum le ka bawn ka hop sek ei chu. Copy 200 val ka hop ei chu, ni khat hile. Zia lai chu graduation sim dan lai kei chu kei hi. First year sim kei chu. Ka ngaina khu ti ka tawm ngaina kha. Tui tawm ngai chu mi kimu zo lo ei chu no. Tui bawl di tin kei zia di chan nei kei ta chu. Zia lai kei tangval kei chu. Ei kei chu kihetna kha buai um dan kha. Mi tawm ngai kipoimaw ngai ka tina chu. Kipak um a. Tawm ngai tak ah thil bawl hi chu lunglut tak ah le bawl a ngai bawk a. Tu hi chu tawm ngai zo lo tabang in thil a kilang ahi, kei ei a nasan le kidom khang zo lo tabang in um ta maw. Kipak a ti le mipite kiang ah hin, tu a khangthak zillaite haw maw. Nang journalism le la zil chai a, tu hi agency le la hong a, chuleh insung khawsakna hita le nang a la line a profession mawngmawng le ti hin, lunglut tak in la chia a, lo le lopi tho ding ka gingcha. Hi mite hi zil dingin doisakna la doisak in a lo leh a haksa talua hung zil dam a la ti nuam e. Kei a ding chu journalism kiti hi maw, thil pha hi, thil chi lo hi maw. Journalism i bawl theina ahileh, tu ka lawite haw, correspondent haw cha bawl theite haw bangte haw bang hi maw. Ahi chu ka gen ma khat gen ka maw. Kei va kigen phatna le hilo a, va gen mai ka. Mi 10 khat employ ka nei chu, insung 10 chawm kei chu maw. Hi chu mi zosia'n gunchuna i nei a i bawl nuam hileh, journalism kiti thil pha hi bawl u hen lang, i chu tan tai tiu, a dang in lai. Tu i la gen tu la chu encourage a gen ding bang mi ka he pu hi vang chu, keima lunggel a hung kilang hung gen leng maw. Mihing khat i hileh i lunglutna kinei vek ei chu. Ken ka gen man a a bawl le ngailo ei chu. I nu leh pa'n le ei sawl lo ei chu, kei chu, midang chu kei, ka nu leh pa'n chu ei force lo ei chu. La doi lan chi, ka doi lan chi, journalism ka chi tu hi, Pathian dal chu. Mi mu success lo kei chu success kisa kei chu. Ei chu hi mihing yo chi tupna khat i nei ahileh, i bawl maw bang ma um puai. Tu kha nu leh pa sawl le i pu chuleh, kuama hung sawl le hilo in nang journalism le lunglut a la hung zil le hi. Hile le hung kipatna khai ba ete leh thuhiltu. Thuhiltu a pat a kha journalism hung lut a hung zil. Mass comm chai nung a maw. A hoi, kipak um a, tu a va gen chu mipite hi tu hi nang journalism la zil a, la success a, nang ma le success a la kingai tho maw. Khangthakte haw hi a zil ding uh hi nang la doisak em a lo leh, doisak lo lam zawk in la koi zaw em hi amau lunglutna chau a, a hung lunglut leh a khawk puai ti mai a chai ding hem lo leh. I vang chu chu la gen dan chu dik puai ti. Ken chu ka doisak a maw. Zil u hen. Mass communication journalism zil hi, graduation haw zil a kum kum lut le i pu. Just kum khat a zil chai thei hen hi hen maw. Zil chang hi extra a nei u, certificate nei u, i bat chance nei u tam um a, i vang journalism kiti hi professional khawvel a, khawvel profession hi bang lim em? Bang lim pen hi just vakil, advocate, next journalism hi chu. Engineering, IAS bangma, zia chu ka simmawna hilo hi chu. Ken ka bangma ka simmawna hilo hi chu. But khawvel pumpi a hung en u professional a maw, a hung chiapiu kha. Professional, bang professional in pen chu advocate maw, second journalism hi chu. Advocate i zil zo journalism chu haksa lo hi chu. Advocate chu kum 4 kum 5 hung zil ngai tin bang kit ngai hi tin le maw. Ai ka ti chu, a zi ka chu va zil u ka ti hilo hi chu. Ahi vang a chu, i kha i zil nang hile, thil ka chu ei a ding a chu, a bang he, i lampi ka chu um teitei ka ti nuam. A zil thei a um a, hung zil lunglut le chu doisakna, doisakna um talo maw. Kipak um. Ken chu engineering haw try mu lo u le mass communication zil zo hen lang, chi zo hen ka ti chu. Ti chu entrance chi hen lang a mu zo le mass communication chi hen ka ti na lai chu. Ken chu. A hoi khop mai. Hi chu, tu a thakte khangthakte haw'n le maw, i het dingin a poimaw ma ma ing a. A line khat i doi kha lo le le zi hile thil hoi tak ei ti kha. Option kha maw. Option koi un ka ti dan ai ta ken le. A ti leh journalism hi nang la hung chai a, tu hi agency haw le la hung ta. A ti leh ei gam sung a journalistte hin, i nam sung ah hin a mat dan hi i thiam u em, a lo leh a mat dan hi thiam lo hem, hi pen khatvei ei va genpi le. Nangma lunggel a maw, mat dan hi thiam i sa em, a lo leh thiam lo i sa em? Ama lo leh a mat ding dan helo ki kei zo hi dan a kha chu neu khat chu la gen ta. Hilele, AS haw la lian a sau zaw maw, a lian zaw in, ei nam sung ah hin journalistte hi mat dan hi thiam la sa em, a lo leh la sa pua em? Ei nam sung hung ti hi, ei nam sung dem ko. Hi agency ka hung di ko ni hi maw. KSO, Kuki Student Organization, General Headquarter te hin a sum pai le kithuapi u chu, kaina le kithuapi u chu, a ngaikhawk dan chu. Tun ting Vaiphei sung ahi, a kua hi hen lang, Zillai General Headquarter a Information Secretary Headquarter tu kha mi kei chu kei le. I khu le approve mu khu la, bang khat platinum mar kha kei le in charge kei chu. Ahi vang chu kuman i recognize lo chu. I lai pa kha UNA ka hong i ta chu. Ka tha se dik puai. I het lo zi koi ka ti mai ken chu maw. A hete'n ei support ka ti hi maw. I vang i nam sung u vang chu lang um gel ding a. Journalism, media power te i he pua ti nung ka. Zia gual kha, a dik kha maw, ngaidan kha. I ti mawng kha ti mawng a um puai le, le ngaidan a pa pawl kha kidoi hi. Neilo. Kihelo ai chu, ei Vaiphei sung chu. Kihelo in kilang lang le le. Thuiltu le limsak pua hi la. Kei chau hilo, thuiltu le a support pua hi la. Ken support chu support um talo, ka support zo pua hi. Mi chu chu thing tak gen hi ken chu. Ti le chu, ei Vaiphei sung ah hin ti gual ah hin a poimawna, a power ti la zia gual hin mat ding dan ti haw tamtakte haw le, nang le la gen nop le, la hil nop le um tho ding ka gingcha maw. Mipite â ding ah het ding ah poimaw la sak, mipi lam ah advice nop, media chungchâng lo leh journalism chungchâng, journalistte haw chungchâng hi maw, la gen nop um leh nang ei genpiak le chin. Hi gual zia gual hin amau in a bawl thei hen, hi gual zia gual hi panlâk ding ahi ti haw maw, poimaw la sak sak kha, mipi lam ah advice nop la nei leh ei genpiak le chin. A mipi le ti dang ka tin maw. A mipi in bangma le bawl thei pua, a society bang gen the, eu, i YVA hile, a zillai hile, bang hile, um sek ahi ta bang u sia maw. A zia lam amau zawk chung hung gen ka tin. A gen tak chu kei puinau pung sa kei kei le. Amau le ei ngaisiat dan te nu. A naipen khatvei va gen kin tu chung a le lon lam ah program thupi tak kimang ahi chu. Maw. Zillaite program. Paper khat cha leng pang ahi chu. Ka thu lung, ka lungthim dan chu. I chu i phot nang yo phat leh, thazing lam a sik ta kha. Kimang a tu chung a, tu mun deu a kimat kha, last kimat kha, Lingsiphai tak sim na kha. Hi kha le paper khat le pang kit lo chu. Churachandpur khat nin chu pang na chu. Manipur Express ti lam ko thuiltu pang na chu. But main chu hoi te hem Imphal hi chu. Ma. Ai kha giat khawk lo bawl lo i haw bang kha. Kei invite ka tina hilo ai chu. Khuti kimang di bang di ei het chu hen le ken sum le pai le ngailo ken ka bawlpiak thei chu. Mi hung pui ti le, mi ka pui le vang chu i gari bhara a tuak ngai mi mau in. Thing tak gen ka. Ken i haw chu afford zo pua'ng ka. Ahi vang chu mi pui zo di kei chu ken. Gari bhara he pi le ken afford zo pui zo ding le. Paper sung pang ni min he ding, thazing le bang hem ti he ding, thazing le di kuman he nailo. Ma um dan chu. Thil tamtak mai chu ei Vaiphei sung le khatvei tunai cha. Ka mu ching a football a tournament khat. Ma, a min chu ka va himil tai. Opening ceremony ding ei ko ei chu. Ei ko chu ei Vaiphei te ma min le gen to dan khe le ma publicity chi ki ding nin den le ma chu gen dan ka ei ko. Additional DGP khat le hung a, chief guest a. Paper hi pang i chu. Thil chu hethiam ngai ka ti chu la me thil chu. Ti chu i nam sung i choi sâng nop ahileh. Sum le pai i ngai, sum le pai thu hilo ai chu. Kihetu leu hin. Kei center kei Imphal um kei chu. Lamka lam a zan le chok si hung ding u tak a Manipur a thil buai kei i contact ui chu. A ku dan dan hileh. Tui gen do theilo tam camera mang thu kigen hi ma. Off the record chu gen tam tam mai chu. Hi vang a on the record a gen theilo hi tam in tin le ma. Ti ti gual chu ei gen chin a nung khuti bawl leu. Ei nam hi kineu chuam lo ei chu na ei tu dinmun hi Vaiphei hial pawl in ti. Ka kilsak dan chu kei Vaiphei kiti. Nang Kuki mukbang mai ti ui chu. UNC te exclusive news la ka chi ei chu. Kuki maw nang ko mai ti u, kei Vaiphei kiti le. Bai mai gen le. Aw, Vaiphei chu Zomi lam le bek ma neutral ei ti ui chu. I Vaiphei nau i mang thei pua ti nung pei ken chu. Kipak um. I thil poimaw tak mai, mat ding dan, toi ding dan, zizi ti ti ngai hin ti hi panlâk ding dante haw le a um thei in, a kimudok thei a maw. Tu'hin, ei society sung tan lang chu organization i neite haw, chuam chuamte haw le program chuam chuamte haw i mat phat ahileh, ti gual in lam ah hin hung contact hen lang, hiti hitin kihetu hen lai le chu, Manipur sung na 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 le Vaipheite'n zizi program nei a lo leh i nam sung zizi program ti haw hi chu bailam tak a het chu, het thei ding dan hi, kipak um a, tu hi chu thak le kihe, chuleh zia pen hi, tamtakte haw'n le hung hedok deu deu ding ka gingcha, masawnna le hintin ti gual a nang le, tawm ngai tak ah, la sêm a, lunglut tak ah la sêm a, tu hi nang le lawting khat in, mu thei in a um ta. Ti la lawtinnate haw hi i society sung ah hin, society ta, ei Vaiphei nam sung bik in gen le hin mangpha chuam thei dingin kisingsa le hin, pha pen dingin ka gingcha. Chu hi tuni hun ah, i holim theina leh, la kiang ka dot nop uh chu zia si chu hi. Ka kipâk tak zet u. I ting chun holimna chu tawp ta a. Kei le ka kipâk ta nuai. Kei le holimpi ziak un a. Ka kichu bai tin. Tuni holimpi Pu Minlian a kipat in mediate thilhithei dan tamtakte haw i ngaitha, i hedok a. I ka chun i society sung ah hin VPC en lang, YVA en lang zil lai hitaleh, media hi mat phatchuam dan zil to thak i tin, chuleh i nam sung ah, journalist i neite haw hi tawh, sêmkhawm in, ei society hi bang gual in domsâng thei diam ti hi, gelkhawm in pan la khawm thei le hin doi um ma ma ing a, i kin kisupport tu in kipanpi tu thei leu hin ti hi, a thu tawpna pen ah i va kivaithâk nuam chu hi.